Si buscas un momento lleno de paz, comodidad y lujo, Quance Hotel es el lugar ideal, ya que todos sus espacios están diseñados para disfrutar y conectar contigo mismo. Nosotros nos quedamos en una habitación con vista al lago, la cual nos pareció increíble. Además, podrás tener diferentes experiencias de meditación como un laberinto que se realiza descalzo y con los ojos cerrados, un temazcal, un spa con diferentes tratamientos ya sea individual, en pareja o grupo, jacuzzis panorámicos y alberca climatizada. Cuenta con un restaurante al que puedes ir aunque no estés hospedado. Todo está buenísimo, ya que utilizan productos frescos de su propio huerto. También puedes tener una cena romántica en alguno de sus escenarios únicos. Quance es un lugar mágico rodeado de hermosos jardines con una atmósfera de tranquilidad. Se encuentra en Atemajac de Brizuela, a hora y media de Guadalajara. Etiqueta a la persona con la que vendrías.